Ubwansu bw'omugusi omurobiri okubwatya nigo bekirwe igoro y'imyaka 13 naigo abalinse y'emyaka eyo nigo balinse y'amorokereryo y'abaibuli. Kitariki nemerongo ebere na isano nemo omotienyi ogatano na gatatu mwanchumulilia Undizi TV buakire buya andonzi ase ototengerete buka soa ime yomoroberio gwensakia troyo mo trababere tobetoko bari boa elimo ase omoroberio gwensakia na otomanyinga na kiwikendi yao yarenge ochakera lituko lia Ijumamosi Ejumapili tumanyango na kie kwa betoko gotwara weekend yao ngoikiranete ase egesasi mero gosenga yeiga wachiete ansengencho jomotimuko bwe weekend ni maete abegenua abege Adventista nigo mwali gotabukia chikambi chinsemo au asotokoranga nigo chikwa chabete wikirana ase orogongo ruagusi nekerenga ekenenegyo komotogi nyasae asigo abange vaino mugerete sinsemo chiria chosasi masangana intwe asenchera ya bene emambi ya abono amashabiki ito korwa ase county area ya Kisii, county ya Nyamira, Bomet, Kiricho, county ya Homa Bay, Migori, county nsitونcho kana ine miaro kongorwa guse tobane bene mamaso imejo moroberio bwensa kya to kwambo ikase county area Nakuru mashabiki kito na mange kegimana mwensi ni gonko bale ne bene ase emambi ya abono mogosoa ase omoroberio bwensakia to ikase county ya Nairobi mochio monene bwense yaito ya Kenya amashabiki to akirishi kurasise mochiria mwensi to abeto ko bene ase imambi ya abono to kwambuka wika ase chinse chiria cha Michael na Matingumbu mwensi soa image omoroberio bwensakia to kwakilishwa nere Kennedy Gisemba oyoriri shabikrecho enamba eyemo bakwata nere Elvis Omboto kurwa somo teoria o Dallas Texas mwensi soa image omoroberio bwensakia to wikirana asensemeria ya ensemeria Canada nabo tukumena nere Shemkeburi oyore ishabike tokorwa ase ensemo area mboigo na soa image omoroberio bwensakia ase mambia yabono kikogura maliogia ya aberega basoa ase embeo manyanga omoroberi wensakia obeire gogo chakita nengoro kwa Job Maangi na konekinga chibichechi boigo na maliogia bera wikera asenchera Jobo ikera nunere Abigail Nyanchama Vyake gima mwanchio murigelia ne biro bindende to kwaliga ne asomorobeli wensakia bono mambia boka ngaki kwa bokire to manyengo nga yokende te kubwati morobeli wensakia korona basemele kwananga kwa bere boka buya nogende te kwerobeli asogikirana aseke bagokia abo emambia yabonega kondo mwanchio murigelia ene kyanga ngo trole babere batatu babagoso asomorobeli wetera asensemeri ye mitandao Facebook Undizi TV News Digital, YouTube Undizi TV News, website www.undizitv.net. Kondo mwanchu murigelia neribotambe tiango tranyore kebungo kelitko. Ekibungo kelituko unage koletwa sole nomorobirio wensakia Mwanchu murigelia ni gotrato gosoma kurase gitabu yokuiranirira emerongo etatone yemo ogosoma kwae isano na isatom omonene nere oragotangane naba monaye tako gotiga obugwe gose tako gotugutato baisa kwiruka gose kwoboa ekyo nekebungo kelituko unakiaretirwa sole nomorobirio wensakia Right, manche murigelia nga kine kikibungo kelitko lya rero
kero kibungo kyo tosegetanga nyasaye nabe kagututangana asikiraringana tagututika tobe tukubu wose tagututigera nchira wika abe naintwe igento tubanete gukora niga tubanete korema ekiageranga nere orabe obutamero bwaito ndubsako bana buba bonde bwensi kende yonsi kerikirabe kiko gusinya manyanga nyasaye narororo natanganite muti yabo naende nobe bokwenyorera obo bwigo manchumulekero go chake wiki yiga manyanga no chagete na nyasaye ngana ndi niga gutanganire muti yabo namaitenga kigwike yage koera namaitenga kiri tukeringali yabo likoera rero iga igo wika oreme asikendi yonsi kelio gukora ekiageranga nyasaye tanga mwanya bantu eregia tebiringa wika kore nande wika kore kuna kugusigita kore. Good morning Job. Good morning Frida. Kikwa bokire. Chembya mbogete kigima rucinga omonguru obeire gago tuyurira rituko eliya rero iwiki yomwelio omutienyi ogatano na gatatu kabisa imaitenga bali babugate ebirenga byokoremeye ga wiki nere yoke so mutienyi no bagukorere climax tomanya ko baheruse ko mutienyi ikomi na kabiri lakini mbarora nyore gatiga barakoremeye gende akidende emeyegerie go chabe menge mutienyi bono no lia gwemeyega mutienyi ikomi na kabiri kabisa no rore bosigo bono na bali baba robeti mutienyi obo igo namatuko to barirete onya ko yare disi ngorangara akunya okyake to kwene kinga naki barabe bagocengira mutienyi oyo kabisa metenga sense meri yaba Kristo kurwase chikanisa chigi Adventista kwanya ntori ko pumu ya tata Makambi edition chiko soka gotia chikambi chibwate tense batili tukoria Jumamosi mbabete bagukora chikambi chiabo limeti osebara bungo chibara batora chikambi na ende December osemba kana ndo mwakonde one turache to boli Mildred Momanyi ato erera sobwagale osomolisia Josephat Amisi omolisia Josephat Amisi ne orato galeria sobwagale kabisa ntomurigiga ataraso emanye arato monyerangare omutienyi ikomi na kabere chikambi na ene chikaro atobeke boronge na sense mimi tandao TikTok turati moka Facebook abasi lero na aranga abantu mama tekote na botenga kila mtu ni muimbi hapo na bako machi ngoranga makambi edition yo wache murigeria sagende tokubuatia emambi koruto manyinga ngakie kambi yabo yabete ngaki bugima bwambo batabugonserere umetekerenga ye chikambi kiri no gonchereri ubugima bwabo yesabe gakwiboro ine yabo ego tomanyinga ngaki ngaikwa bwaterete kambi yabo koru ngaki omuyigorenge mbuya mwakorte nimete by the way asichense amachinda abandi mbaroro bago chakali tukori rero bakorere wiki yiga askunde Frida tango manyango nga abaiboli mbaro baba kwinga omugiro gwaborokia no lebo chakira ewiki abaiboli anemono bali begeta abana babo cyskuru cyo boroso skuru cyo bozoma denchero cha serikali ecyoko bagugwakana kibesa anemono kiri boarding ono omubuli oyo omurende akaranga omugiro obere gokurariwa nande abaibuli batebi ngamba basakwira abana ase skuru na aborokigwa busaboroke batebunga moikirana ase skuru nga mobere ari ne skuru arendo omubuli oyo omonga yakuru kibesa kiri alenge gochigwakanira omwana school fees abiga gochibeke kyombe kolende kiyaika osene tukolivia Jumamosi na itukuwe kyombe kelikiana tigeote banga intue twabeto kubutoro mugiro ito Frida timatinga abaiboli aba komire babere batatu baragoteyo mangana abo waligula imegulwa takwaira kolida bale no nyolte engakierie toigo omara wensa kamnya gotebanga siskuru chabire chiko skigwa bosi until further notice after 2 days back to school korweze milioni mkuu alane tie lesson bando gachoka tembege ndokeri hapana jaribu wana baiboli una bali toko batai pole sana akidendelie school fees meta bana barabo
oikabaira ne chiskoro wikabero bikigima nakwene kinga abana babo babere oikerana ase eskuru kobwate kananga chisemi na chire kibungo kirabe okonya omwana owoikerania ekirenga bwate ase obugima Frida omusubati osomo ngina oberega kwiro omwana oye ase osomo osomiri omwana oye oikero obero omonto nigona no monginori agotara ase kinyoro nigasikire Frida no eno mongino byekera konyoranga abangina bakogenda ase byombe nigo bakomotenga tokobe ase ngenchi yake oikerana agali de barenga kero muntu tumanyango igora abantu ba tebinganje ninde no musacha ninde nabana omwana no monene hakora na TV yemo asoro kongoro kuse abandi TV kaba ni gakora na ndi TV okay unajoma bwana Mira ngako bakoba omale tenga omoibole kra bere gako abana bonde bonse bakwebu lakini oli ndizi nero ko inyoru mapema asego nero buya abaibone tako babango kuri kibesa kero mwegule ngeme nyenye kibesa ni school fees kibeka sota chenyale ko kinyora oseko tiri kisiekra sota chikie ndobwata ti account iko ku lock savings ndobwata ti account akana no school fees etachi ko siragende because bana kikwa yakani no bwata city school fees nero mangana ya nalira okonye ngatoba sa kwanyora asara ko wachomoriere it is back to school edition asanga na intwe emambia bono iga otumanyenga lero nga yokwiro mwana ogo ase skuru akona twarire kungusana nangororo gatie kyombekeri kyaboro kyabanat na boiko kupet akeroro chenga nat para bagotebanga mbali go chaka mugiro kupet na bara bukurwa sensemo yabo mbara baba wanchirana igo aboro kebali bechi skuru choboroso tumanyenge birengari bino mbire byebi emambia lero banyamura bamugwanchirana chingwana murachiko bamugutwara ne serikali ningi yekogera mutali gwanchirana sanga na intwe tumanyenga skuru kiyaberege koigora lero metrero job ekero wachangwa bagokumerana na borokyo bakwende skuru tinaba umera no matete kulitanga nimbago chababo kero ujatobaire ngora ngutanga ne yakabere turaba chinga bara konyora bebire kuboka tubaire ngora ngaro mwana turi kumwaire kirikole ne maitenga ujakire weekend abotora bitokoranga bago chaka kwiranira chinga kichiria bose enjera bakaira chire eskuru na matukali yakare okay go mwanche morigeria bana tumanyenga omwana ogolero nga yokumuire eskuru onyene eskuru yoboroso onyene eskuru che secondary sanga na intwe asemambia bona iga tumanye nga yokobwatia omoroveri koru onde job timete sengwara ranga o agency Goliath naro bagakoroka daimyo mucho Nairobi omotambe kabisa ngwa bagakomora the honest man nabo igo gagwa kuchibicha nabantabanga abono na inkumetinga kiko achiete Nairobi na kiko achiete nebicha ya Goliath. I don't do that. Bando bakorigi bakuchibicha nabantu bamuhimu budomora gwenze adejenzi Goliath okori yogwe bicha ne Goliath mondo muhimu Frida tinada no mondo gwengecho oyo chechi tibire nga chitibishinyi Frida ko trend Njorane dine TV mende ka yote trend ko kugenere tenga noro mutamba ke mutambe bwa Frida nga iboigete engaki eri murati na Goliath ro mutambe bwa nga iboigete okay bade naro chekoro naenda soro gongoro western nando yo monaro Robert ka wesoke Goliath ando bana nando buyekaine by the way isa kubaligeri buyekaine anga banya kora chingona kali aseo omutanda babotebanga ne twin brother yae korende chia matenchiroro ibere chia bere chigwesoke bakorwanirira omwana oli bagoteba ngoyino mwana obo Wane gento ko ichana na naki korwe chinga kechi chia maiga ingi batanya ko bakorwanirira omumuro oyo iga no yo Goliath kabero so Goliath mutanga ni oyo chinga nero batanga no mwana obo ngabe gakwira nanka onye tali kwira nanka nkomoragereri bale
By the way, twararire ezenzeyu kego saini chidil nechi company tofauti na hivyo ndivyo Mungu alimuonekania. Kulinda abana mbaroro konyoranga basirire chitaoni by the way. Na tutete tokwanire emambi yabonoiga. Emusanano nero of course gati yechi amate chibere matekero montaño rira kanibo. Ande tanya kuire na guchisobo. Oiko montacha gatebanga yayo ino mwana one. You see? Wana abantu mbaroro bagwete bu bakagenda Nyorofi, bakagenda Mombasa, mbanya koinyora kuirananga. Injora batebi mambi yabonera. Abantu batanya mbya banyoleka. Banyoleka batarankali moigo. Igande mate nkubwatire ngikiagereta bakagenda Nairobi yari. Abona nyorenga nkara igamba takire. Abantu bagochaya abantu mutete kwa koboko banyaranga irinde konyora libagari ya bene tiangende ase chinse mo chiri chisiko kurinde bonekera kwa bere okogenda nalyo koranga batete kwira nenka kurinde ogosaba goitunkolinga ne bwendetenga no enchose butabere taba murapa mo na boku babere oira nenka ira nanka yo sanga lentungo mwancho morigeryanga otomanyinga ekero totebenga inka engusana no ya beiroro ay kwarorire ngati guimukie gitambukero oende guchisiko ndechi county chingao osoro lisa bogende towni ochikwiriria akere bintu bya kubwatire ono naliye family yage kuinyora ngaki no mwana ito by the way kwarenge inkiora akora yo mwancho morigerere Kolende frira asingana yechi Gen Z tuligoro ni gaboro kibwa bechi university bato botware gikarabene no murai wense Dr. William Ruto asome chuli Nairobi KICC ebago sanga nere watenga the fear is gone tuda buwa mboyo ama boy babete bakubuli murai wense ona maete ariko batebi maete Ruto nalite kote amurai wense Dr. Ruto onalite kote banga we have okwananga abantu mali watarakane chilon otebe figa gitote figa gite oli ko igora bete ka komira na abamanyi bechi sabo imurai wense litangani ogateba iga eli yakabere bono yo watebiriga tumanyi yango nga yeke nekere ogopa Gen Z. By then, I think I am kubwatikana ne new funding model asense Mediation University ase abange batari wanchirana no murubiriyo asikorende kana rochege karakirike ko korekana amaguri naro ramanga beteka go soga ali ase mitandao ningi ko gero mura ibyense akwimukiye getambukero ko gochukwanira naba bwatani bali kura sense Mediation University ekegeranga ewizare yo ndubwatu mu waziri igoda ziti meaning akurugale se serikali onde taiya igene to gochukwa mirimo yo I think kinchiro tebanga the back stops with the president like umuntu olia omonene nere kende gyonsi gusalika nera momocho onsi akobara kumuranira wano gyo konyarango murebwense Dr. William Ruto tare ntunde ntangani chinga kinchiro naende to arochinga gago tware gikara nabamenye koronga nchindu chinga nenjira ya yengeni yoko ene kinga ngoikira raba menyi usaba Kenya asenjira ya bene nchindu chinga numtindoye naende to gochikoerera ninga narabe kako gendro by the way usakuligereri Ruto takobera kerense takobera kerasi tigango abantu chinga kichinyororo bakora emirimo you can imagine nga no bate boss yawo na bate manager gari bate boss yiga yaruke manager yagwikera direct ngatiga boro chemo igwana ne manager abo moko nyara kuigwana na kigima neke no tebanga umurewense Dr. William Ruto nabe nachole tabarai nabo ndrete urabari bagari tangani bara bakora naki bagosanga nabantaba pero obukungu bwabere bakoba ano kadari nabo Ruto nane ko biraba aboro kyango bomerare yo katenge yare tena aboro kyo university aboro kyo te korobe kano nere ko bomerare tata digo sorry friro no na na no ta te komera ne koraga ora etire ora tora bwate bitango byonse nchego ikambo ati bitango byonse bigurende peto matinga neli bagali ali abene lioko banga nomo omoncho tetene obwereri tukukuru seta singa kwa biro mwereri omonene
unless onye bitano Ndiko komera muraibu ense fika tali busa wikoso akeneke kabu ekanene wana kitaka na ne kerenge kyo ingo iramagani ane mbwate because ingo tema ko mumereri ndange umubuko ichore iyo korokonga betroyo in the city kabisa. All right, mwancho mwerani zitena usangani tubege mambi yabono kubatikana nga nege ikarokiri murebense Dr. William Ruto bateko twara naba orokiwa bose abareba orokiwa be university ime yense yaito ya Kenya nabo igenchera umurebense Dr. William Ruto andatekura ense yaito inambete SMS 0792928834 inamba businzirili mitandao ne barabatu watia Facebook Ndizi TV News Digital, YouTube Ndizi TV News, website www.ndizitv.net. Kuno mwantu mwale Ndizi TV ni na mange abetega kwenda kiwa korua tu abetugutigana tukurire Ijumaa twatokoranga nigo umubunge o West Mugirango Stephen Mugaka vale n'ababwatani bande babetukirana ase ikigambiro anamono kwamereria obuchika kumuraibense Dr. William Ruto una university ebege kubekwa ensemeria ya Kabonyoru egati yamaganio abose ebiroro byaboneringa muroberio obwana tukubwati utobete kubwati gwa anemono aso kubekwa ku university ase ensemo eyo naboigo anse babete bagoteba nengana etabete egekubaswanania abamenyi bonsi be county ya Nyamira sibono babiri bagosaba ekigambiro kugayana enganeye linekwena kinga ngonyora bale obwene bwabo tetrarango narariya abeteka kwena kiwa kurwa ase kigambiro ekenene Kenyamira pero iga igotu will be urging the CS that even before we deal with the implementation of this model, we must capacitate the constituency bursary or education committees to be the center where applicants will be assisted to put the correct data that will put them in their correct band. And I don't know why we are still banding people using a module that is not fully participatory. If I were the advisor of those who tell government how to fund education, this country is old enough to afford free education for every child, so that every child gets out qualified, start working and start paying taxes to their universities and colleges they have been admitted to. And if they get any challenges, chukua namba yangu ya simu kama mjumbe wenu na managers wangu wote, piga simu, tutakuja huko to deal na hali yenu. On the consolidation of the multiplicity of bursaries that are being distributed at every point, this is a very important point to discuss. If the ultimate decision is to consolidate all that money, remit it to all our institutions, so that every Kenyan child goes to school, goes to colleges and universities on full scholarship and very little higher education loan, if we must give, so that the more children we roll into the job market, the more tax base
we are creating for this republic, as long as this is exclusively for Kenyans, because this is what happens in the Western countries. Children of Western countries don't pay fees. It is only for Uyakigima mwancho muliyeri yuno mubunge o West Mugango Steve Mugaka chinga kyabere kagukwanira igoro yo gusira aboro kibona bago kwenike bwango genda bali kwenyorera kisemi anena sagendete kubuli serikali kokora ubutuki na bago kuliga obasemya elinda kweneke nga omorobiri mu yabo kwena na kibese bukya saboro kigo bichi university na bago college ngokolekana ule bwekirana obera kwanira amangi anemononga kisemi nchipwenda tekoba echiabusa oigo nekerero tobe tokoranga kyabor ketebanga chibese chimuko bamugo to chibasari mwali go chako tebanga mu chibeke asike gancha ekemo abuse to tebenga chibekwe ase enseme gusira chisemi nabo chirabe chikwene kinga chabire chikogenderia ense eicho ya Kenya ningana ebirengera tebende kurwego korende bono niyo to sabe serikali ebikaransa nababwatani umato kondo jetonyora sense ya Kenya serikali yego cha yaba gekorosie bintu lakini batiguikaransa nababwatani bechisemi baligeli chinsemo chionzi badikwa elimero beyo nerenje yamentora to kwene kibo igonga chisemi chabere koba echiabusa kulende file to tigata singane ni gobo igo abeta wikira nasiki kambere kuri juma kwa Merlinga University kobe konsemeria ya Kebonyoro timajigira bakoteba igorengane tenga abantu banyamira nebonete bachamo batwaro kuigwana abamanyenga ngaki ngaye university yiga erabege kobekwa nonyo murayibwense gabete gakorale benenga ebekwa sensemeri ya Kebonyoro niko babonete gwanchira ne kyagera nga okomusana no kuigana bukora inekinga mbaligo chikwa bobona university babonete baikaranse amo nako itebera nanga ngayiba ebondete kubekwa Kirito gusika busima ncho muligereria nigo omwakili Danstan Omari aberega kobolia abatani korwa sorgongo rwa busi kwenekia ngango chabaramo nabo igo gutwara obomo nabo igo kwenekia nga ngotenene bale omubusi ase okorwanirira ekirwo kyobura ibwense chinga kicho bocholi bole bosyo gokwana nigo ayenegetive na nebwendete bono mubusi airiri bagali airia bene nabo igo gosoa asoborai a consolidatory banyorana no muchumbo West Mugirango ande to igwana nirena next year na ande na litogo chaga togendrera kurwanirira umwana mugusi. So in summary, our concern is to raise the standard of education both in West Mugirango, in Nyamira County and in Kisii County. This is the group. Remember, one of our members is Dr. Fred Okengo Matiang'i. He's a member of this group. He knows what is going on. We are not saying that we are lobbying to put him as a presidential candidate. But if it shall be, you'll remember I'm pushing for the Kisii community to have its own one or their own at the ballot. And we will not disown our classmates. Take note and watch this space. Thank you. Mwanchumulia Ondizi TV oyino mwakili Danstan Omari anemono ase agukwanira igoro yogo cha amo kwa boro kiwa kurwa ase university area ya Kenyatta University babeta okora eskuro bose chisemi chiabe miaka area ya 1990s ase arokwanira amange anemono abuna babete bago cha amo nebirenga babuate anemono ase okwegendereria anakwenekinga babeire baukinya ekerengo chisemi ase orogongo rwagusi ngira ukwanira anemono egetambukiro kyaboro kiwaba abakoro negetambukire kiyekera konyaranga aboro kiwabakoro bayinyoranire bakiramo ande bakubike merobire kwanikyanga emichandeli bale kuwetera se okonyora chiseme akegori kiga kiabono iga nkeligo chikuwetera kera kwa rushenga merobire babete bakubika no kwanikyanga ngosira bale chiseme kurwa sorgongo rwa busi kandi kingo mwana busi ngoso arase college osase university abaga kwenyora chiseme bwekera kolende bwigondo watu kuyigwa abatebanga egati
yabali bali ase ekyombeki kyaborokibwa abakoro University ya Kenyatta tubwate oyo kabere omwaziri oborendi bwaime Dr. Fred Okengo Matiang'i tebanga watch the space mbodo bitinga kichiria kyabasai bari korobekana bakigolikiria Gen Z bakumurangeria oyitabire boriose ngakirose freelingani tarabaka wesokia ro monyene akwanire ngane iyo batinga kitechinga kichiraike na bagusokia asukira bono iga nigiyetigaretinga tarakwanero munene abantu mbere dukwana embeo nere ko gusaisika iga ende bono nere omunyene uracha tatebinga ensema yanga kyaro chingane okay ekero mwancho muri iri ataganda kumurikira ryagane tokorikana sero gongo rwa busim anigo okungusana na kwabete goko enekigwa ase kenyerokia ritare kegotoka ineyo wodi ya Keumbu ebunge ya Nyaribari chache asekirike gotebekana nganigo mugakabwinge yo abetega konya ensemo yendemero bakaba bakomunganya ne amate yaye asikulendo mugulyo yo abetega wesoke bene nabo igo wotenenia okwenigwa kumurugyo ye uyobereka wike myaka emeye moneyemo asikire batebanganigo abetega konerwa endemero yonsi kulende abantu bakuronera ogwene bw'omwanya abantu mbabete babukirana sinsemecho nabo igaba wakili kwaneke nga endemere yo yabere yekwere nigo kolende kurege tindi nigo kyabere gekururwa ochia ase bali bagenda te konereria abataka nabo igo abagotu asekerenga gyo kwira endemero Mateyemo kurwa sensemo ya ritaro riondonga ewodi ya Keumbu ebunge ya Nyaribari chache kaunti ya Kisii nigo egendrete wakambia mona sekigambiro nenseme kwegerera obwene bwa mwenya bantu asoko bakonya komwenia omongina bwenkeyo Biamono sana saba amate bana bairi n'abantu bose abaja gutwakira pole mama asirire atakasira na mama osirire bona atigaire n'abantu bane n'abana bane kurengana nabwo engusanano nigo yaberege kwene kiwagati yabo no mugorio yomo bwo burimo uyo kubaunereria ko iro burimo bwensi asegotebekana na nigo auneretwe ekengesegeke kyo burimo bwo yichebuna kurengana baibuli bantebeti abantebeti asamwete na asechari lakini bona kana abayo monta monene nganeti na iche inyirane esemo yane nkanyora gakweresa nga mpwesi gonga kuminga pwesi na tata kangoro kiniga ekere tata ngorogeti nja igetegere nkwa gacha akamubwata akamuire chera akanyora ruburu irororo agakwa Francis Kamura akitanga nikoreneria ekoti yitombi yamono abagambi baitu mwatu bogati yitombi yamono ati bali bakurwanirira enseme yabataka kubaira nirimbi yamono abasani bose bataka igambi yamono kurengana nere Elijah Nyona kurwa sensemo yo kwegerera obwene bwa mwanya bantu nigengane yo yabeire asegeka eyuere obunereria ase eyamateyo amangana atayibona achaka twabere tukosugulika kurobuna achagete mpaka mungina buna chitukwire na sinka na ande buna yaikirete bona iga ari tokonyaranga abantu bakira sinkeye asinge chugo cha kutagore nyumba gwetera somuguri oyo golete oetu enseme yemo ase chai lakini oyimukire ochire mpaka bono ogare iri oborimo atatagetie family yakoreki eberegaiga nigo bono bakomochio mugoyo yo ase ataikiranetie nonyana ase amatangayo komoine gusira nande kero umuntu okogoro oborimo enusu komenye kumyoka guchilans wachi ko korosiji document kitali chiekene eyi ni makosa pato muntu yorego kuchanda tata stili na ba nona matanga ya tacheti unata icha yona bwatege tabwatira ero bono tabu erari nera ntu abande tobwato muchando erekerenga kiaye nobore mata gete bwensi nigi amate yaganire ko bwatisiwa asoko gayanwa kwengane yo asanyona aine kyabuna ensemo yo kwegerera obwene bwa munyabanto negendere gotenena ne amate yo asoko rabuna banyoliro obwene bwabo cheyembe ndasabe abagambi bambwatesi bali bamanyete igoro ya mangana buna yayiga
nabo baragere imenye nanje no kamenye ku intwe na human rights ni lazima torenga twakonyirwe family y'umuntu oyo batigare ko ba asenke yiga ikyagire nkene yabo mbabu atinkende nigo chinga kietio kubulia kwa rwe gwa sebigambero kubekemero beryo yokonyora obwene eryo kubakonya kuna chebina asentira erendonke only igongo sabe court yerigeri sana igore amangana maremo abantu bakogenda abantu abatari kwenyara babere bakunyanyaswa asentira etabwenereti lakini asabere court ngwanye kunyarekana ebine biribire court abantu batumugocha abantu be court batumugocha se ground banyora information kurwo ekere kinage kuchikona chwa yatuka ngabako na jikina asoma mine. That is my appeal. Go reporter ya Ndizi TV erietariane Evelyn Osero. Alright, chomwancho muligereria kuno ogendete koigwanga okuno kumusana na kubwatikana n'indemero endemero matiaberige koleta amakongo asorogongo ruabusi ekero kuligereria nga abantu mbaroro bakoitana kubwatikana n'indemero konyaranga abangi nigo bakuniririrwa ababa bakurwa endemero yabe ekero kuligereria nga abatakana boigo abagotu nabo abange babere affected asikunererwa endemere abatimetingira beko kwanera kubwatikana ningane yejaba ningana jogo ichani kigime korokoranga nigo yamate ekobagi kunererwa obulimo bwabo na boigo timatinga gusi abako ngunga ibole kolende ngankoranga kubwatikana no mubaro monene bw'abantu abantu babira abange kubwa endemero aboigo bono ingana bikwirenga no konyora endemero imero ngoro gusi yoko yonyora asirigori rigoro kigima rigori ya chirigisara bono gwetera asingani yabekwirira abantu abange koranga no gutware ndamwamu asingenji endemero nene ngana toko batoko gikilinga umuntu kabwa tubulimo bwaye bosonye kimwabere mu konerwa boskonerwa obulimo nebwenderete obe kugusika enka elia nabo igo abantu bari bwati besabe bagotiga amangana aliya yokunirira abatabwati andi nero byakero mugaka wenka ekera konye indemero obaga kumanya abana bayo ekagera ngonya abana bayiga batamanye tengani ngao nereti wensemo yendemero utangongo chakundelirwa baringe bonse Ere biki makorende tokusuka boso ikase county Nyamira niga baki amatobori imye county ya Nyamira babere bakwigania serikali ye county ko babwate sia eriyogosira en sector ejo bakwana nege station Ndizi TV nigo babere bakwerera eme chando bagwetera ekero bali ase emeremo eriyo ya abo oroboti robetero kwaliganiwa no musakito bwomangana amajya kurwa se county ya Nyamira Polycarp Okara Ubwaki bwa matobori asemya kemenge miyorogongo rwa gusi nigo bwagendere ko babuko bakonya abange asubwa gachibwa magacho imiye county ya Nyamira asekrubeke gakemanyekanite buna sirunga matobori nigagendere ko bagagwa kwa segeka egetambe aliyo taliane ngoro okondo ninje chama ni yekerugia sirunga sa matobori yakwa nje nara kira matobori emyaka 20 amatobori yakeronya getebuya ngogo konya amatobori yakerozo koligeria abeire gakoimukie county yezo ya Nyamira ikiera abantu baitu na muise koligeria Nyamira ababatarire town ya Nyamira nabo mokorana matobori naragachitomba nime yechinseme chiga asetokomere namo nabaki abaiga amatobori bagenderete n'imirimo yabo yakirari tuko abangi babo nigo bayerenga imirimo nigo banyekorire imyaka menge kurinde micando yokabuna bakwerera nanda setogo sambira mansa ari amasakarari yani asama amatobori buna tobeketa amasakarari ndo tugutubira embure yego cyatwa abigato bitumana sana Nechi paranjira ari muri naria afeti gari kigo ere kigo cyo matobori osange nge kigo cya kwama naho kiri parayite neine njibuga tigasi kigo kora na matoro twasambire malika ari muri bone to sininga kitoko nigo bono baburia baraikurwa sorgongoruiga anemeye county ya Nyamira kwani kibunangoro ishabare kibali kira bakonye balia baraje kugora matobori kurwase bagwakira konyora ubororo bwo kujasomba yo minto nyarigo
tigateme kurigeria nsemo y'echipara na tutasokeriri taborieri tokonyera abana twekonyere sing'enju obogima twabwakong'ire tigari ngorogete kuburia matabori ikanso no yari kuminyoka twayo yana Joseph abandire twa sende account epare chisari tubona antaboko matabori mbari kutochai banone mugabano itacha iga ari gero ni twa sato chengera ari account chikobora chipano ne chero ntwanya kubeka twasambira matora ndoka ntwairani nigo boigo bayamochire serikali ya kaunti ya Nyamira aso gutumika chiblock echo bakorusha kurwa isiko y'Orogongo rwe kaunti ya Nyamira lika lyokobasira abaiga bagwaka matabori aso kwagacha magacho elio banyorere kende project nyingi jiko Nyamira togorama gena kuruzi kuisiko kurukida kazi wako ranga matabori se itaiga mono tali komenta igokia na kurukida ebutiere go senta shillings neli tabori yo tokone siringi ko neli ga kurukida wango chongure neli tabori direct wichkwagacha gege ndara kwa advice awa viongozi bie Nyamira county murigererie nga resource ya matabori neri wanta koratumeka kubwakanda kwata magana kurukida bono niko baganire serikali ya kaunti bego kubasira elio kwenyorera emeture yo baratumeka gutuba amatabori yayiga enyorekane nga chinga gichimbura mangabo nigagusalika mobe muko babwatisi mubakonye nabono mbatageta magana y'emetura na ebintu binde bagotumia egere nandi mubadi baisi none size babwenete gwaka elia murata gagere mwatogoli mwagajiri jobisi kirikikwaga Nyamira nonye nabo nigo bali na ekibakwegokeria egikogera asegeka kimyaka wetane 20 litabali liga nigo ligendete gukina ligoli kurendete nogo semelia nga litoboli liga nimireme yiga emekongune chikunyara kwa bagekuriyerirwa mu serikali ya county ijorekanenga nigo yagendera ko bagekurika bange yendukira libalibi obolemeru bwemerimo nabo yigo kenyara ko bagekwane kibuna ogokiana anene kwebikora byobusalie miyorongo rwagusi mbichikunyara ko babikoera ndinese ngenjo to sinyunga ngitobwenera gukora lakini twanyora ngari bagatoko genda mangana yo kuiba gose bintu binde twaranga tigatwerike egere na intwe abega gotokonya twakonya twagoreza buni na bintu binde takitonyore na intwe egento tokwira bana isukuru aina ala matore gotokonya twanyore egento togotumika nyumba na abana baitu bande isukuru ginko reporteri getasene kya obwanjete kya Ndizi TV kurugega ase account ya Nyamira inchego nkuru kwa Polycarp okara kina kyo ekerero kyaba kya matabori se babere bakubule serikali ya kaunti ya Nyamira ebeye kubasira linda kwani kina barabunko agendere abalesibanikire nga sector yo nigo yabirige kulika abantu abanga sikolinde michando bagweterane menge yiganiri gosonsorwa ne kaunti ya Nyamira boigo abake matabori aba ase obokorere buri bwabo koranga nonyanga kigakikino konyoranga serikali kinga ke serikali rizikuagacha timanyenje barusia magina bakuagacha kulindirika ba promote aba oncholi aba ba matabori koranga kinga kinyinge to koranga na magina bakuagacha igo boigo ngosabanga serikali na boigo echi county cheito chibe chikwene kinga ngo sira bara aba demiaba ose aba oncholi aba ba matabori ekiagera onye nobisi usekera askari kuagacho ochogoli omunchili yoyomo yara tokonyara kwa bero kumusira singe shibe serikali to bwa to kugena ngani go chirabo chiko chasobwango naende nigo chirabo chiko ikirana mumuguri asirigo lirigia yoranga mwabere muko basina ko basuguru asekerenge ke moika ase ekerengo kende ko igomba bwenda taba bakwegwa maigelio alia buna chinchira bwenda takara obunchili bwabo chinchira bwenda chi teknolojia chinji yanchiro chiatire chokorosno na matopoli igone bwenda taba bakusiro kigima edentone kinga esekte yo ngochire gukinia na bukina wikase kerengo kende igoro erebi yake yima mwancho mulire nyero mwancho mulire litukerigalia Jumatatu nigo tukwanira mangana lengite siasa ekirera bigikuraga ensa eyemo nenusu omoske Bill Nyamongo na bakawikirana ase studio oyora beka gukwanira igoro ya siasa na magendero ase bungelia Nyaribari chache
igoto basa gusuka tukwira na ensa munenu sunto beto gusanganere asobagare kwende na bange babere basoimye mu rubiri rw'ensa kimambi yabono ndochenga embusuro engi yakorwa bonchari wa mwancha ikondani na Honorable Doris Tonya Toto Aburi Victor Omondo Miyenda korwa Nairobi West igatsinkomocha pigo ika lia hoteli ya Abuga Bomondo na Mwachange family bategera biyapi komo abuna botambe hadi tamati ndochenga Rafael Obugo tuned mark me presenter from Kisi bonchari bigitariania amakwani gochia ase mama Mary Bochere na my sister Melvin Kerubo na ase bakuru asense Maria Kisi bogetutu masaba etunu kyabaro fida nindige kisto total limo tola etunu ekikyabaro ngakikere Jeria Kerubo, good morning and blessed day for Manama Barin Kingdom all the way to my home Kisi County Kanyimbo Mwakiage village na my husband Ben na bana Maxi na Mark na bebudibane Samuel Ongeri na my Mariana Ongeri na batakere bonsi baba utwara lichuko ligia. Okay, Henry Ochoke daktari Koroitibo City Kisi County Nikondani kijana mturifu watabanga good morning Nikondani Lide Nyaboke watching live from Nyansake Yamo Nyamira County Fred Moga watabanga morning watching and listening Kurwanya Kenyo Misia Secondary a missed call Fred Moga Maturi Koma Kerondo chenga Fred Onduko atanga following from Bitare Bukiro Morenda Sonika Bonchari Nikondani pamoja Amaturi Vincent Korwa Doha wika machoge borabu itongo bugia siankio seito no inde ime yumoroberio ubinsakia ase mambi ja abono boikondo chenga leader Nyaboke from Nyansake ya Nyamira County na remuro ubinsakia Robert Wenyancha Korobo Nyatacha Nyamiyogo Catholic present Edwin Matagaro Brown Nchari Estate of Nyariacho the capital city of Nyamira watching live Eric Osoro Korke Umburi Taro afondani abuna bawero soime urubiri rw'ensaki mambi abono kunde unabotambe ntunde akabere netogoto kumulikira amangana arengetse amagazeti ase mambi abono nabinkumulekera egazeti ya The Standard nainja senseme yaneni gongumulikira gazeti ya Daily Nation mancho muri yate tosio mechiduka ke goto koirana ndobe tukumulikira amagazeti bitukolya goto basobuskato basakonyegera wira ntrase keke kerubusio elinde tokutogosanga amande Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi ayumwanju wegetasini kya Ndizi TV nabo gutubwate gwitira senjera y'umutandao ya www.ndizitv.net iri guturigiriria na bwigo gusonje mirubiri yito chinsemero 24 nyaranka nabo gusonje gwitira sesimi yawe yakoboko laptop smart TV iriyo wegokie Ndizi TV obwanso bw'umuguzi omwanchu muliriya bwa television ya Ndizi TV mbiyamona sukoira chinsa chao na kuliriya television yao na mbegemo yomunwa bwekegusi bono onye kubwate nganende yonsi yokwe murungania wosokomenta na bogo toikera asugo twakirezimi ase namba notisano na ibere inyisato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo gose otorikere yukorike ase email ya ndiztvnews@gmail.com voigo na bugo tonyora ase mitandao yaito buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook YouTube nigotogotoka buna Ndizi TV News na voigo TikTok nigotogotoka buna Ndizi TV News nabo ogututarira sikia bisichito ekyo kirebo cyobwe kiro ya embassy ekeroko genda nyakoe ase bara ikurwa Kisi kogenda Kisumu Ndizi TV obwansu bw'umugusi. Kunazo simulizi nyingi na za wengi ambao wanahitaji msaada. Baraza is one of the stories. Baraza alikuwa analala nje
anasema ati kila mtu atafute kwake, alafu mimi naambiwa nitafute babangu tuende kukula huko. Alirudi kucheza mpira kama kawaida. Anatumwagia maji, unapaswa vitu kwa nyumba. Alafu kuna siku nyingine hapa alikuja akafungia mamangu kwa nyumba, akaanza kumchapa. Tazama Save Alive kila Jumatatu na Ijumaa saa 12:30 jioni ndani ya Ndizi TV. Tubadilishe maisha. Omurigiriria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ngambia muno asoko genderera guturigiriria na gutusira kira rituko asemerubirio yaitu yonsi chinsemero ngeberelenge bono onye kendegia korekanire aseke nyurukiao ekiotagete utumanye asubwango mono abwonda isi veke nambeye asesemi yao enoti isano na ibere inya isatu isano nemo ibere isatu isano na isatu isano na ibere eyemo elioto akire n'abasaki baito baikasure na kubekora uboti ubwo asembeo emesa ya mangana maya ya Ndizi TV nereyo kwabekire simu yao ime ayumwanju wegetasini kya Ndizi TV nabogo tubuate wetera senjera y'omutandao ya www.ndizitv.net ili kutuligirelia na boigo usonje mirubiri yito chinsemero ngebirenenye nyaranka nabo gusonja wetera sesimu yao yakoboko laptop smart TV iliyo wegokie Ndizi TV obwanso obumagusi. Omurigiriria bwe television ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubunchoria bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio bwikere abarigiriria kuruchi county sana na ibire echuchira sorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti isano na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio togwikere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira ase nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwechiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe. Ayumuremyi giata kurworo gonkorwo gusihi n'ikisemo kiyetanaine bono na nkakiende yonsi tarira eduka ya Enokem Agrovet Limited n'ekinsaye kyaye bwenyorera mariogo yugusyalira ebimeri mugondo amoyo chimbusuro endagira yetugo embego yetugo amariogo yugo itekenyambi mugondo chi supplement chetugo ebichuchu byogotuga na yandamange na obare imiyumu cy'obusungu ansamangacho akenyoro Farmers Cooperative Plaza angena Market Plaza Orosagironde nigorore opposite Shell Petrol Station formerly Falcon Petrol Station na boigo Orosagironde nigorore nsemo ya Jogo angene skuru y'oburoso ya Jogo Primary na boigo okoba kirisimi iliko manyamange Enokem Agrovet Limited, growing healthier future one harvest at a time. Butambe kuruwo muchubo songo edukane ye muyuka ekoni ibintu byugutumika nyumba ibyukoni asiduka ukwagachira ibyubulimi nibindi binge imena isiko yorogonkorwo gusi Owuru Superstores Limited buna bono koni abarinchira ya wholesale bune sukari omuchere amaguta y'ikinyini echumbi amabere chidaipa esabuni nibindi binge koni abari icyuma cyukwagachira amabati emisumari chisimiti chirangi chisengenge chiwilbaro nebinde binge nigo bagukubugorya omusigo ekero kwagorire goikabuo asegeka gichinsemero ngebirenenye beka eoda yao kuruwando syasure ensiweta usobatarire imeyo muchubusungo asamagacho AJM Towers Building angena Credit Bank gose Uhuru Complex Building angena Safaricom Customer Care Kisi usuba kirisimi asikinambechi Owuru Superstores Limited, the people's choice, guaranteed lowest prices or your money back. Asomwa Kenya Owuru Superstores yonyole ne
no mwone bw'ekianga kya mitumba kira ky'abaana amo n'abantabanire na nigo tagitego kinyorageka kyange bono Mama Tefi Mitumba Bells nigo akorobeire sabari entambe asago kireteire gisieri na munwa no Mama Tefi Mitumba egotogotoka se Imperial Building igero opposite St. Jude na ende BN Family Bank. Mama Tefi ntubwate bintu mbalimbali bya mitumba buna bono chianga chia bana ntubwate chi household ntubwate chi wood ntubwate chi jacket ntubwate towels. We have all types of products chia mitumba baka ntubwate bikoro tubone gantu introduce ti bikoro to na some slippers crocs igo toko barangeri munyara ko mogo cha Mama Tefi Mitumba munyara ko mo kwenyorera emisigo ya Canada grade 1 karo wachire Mama Tefi Mitumba ntubwate obosemia ntonetia baligereri bali siko bali batete guchaka biashara bachicha Mama Tefi Mitumba elinde banyare ko bakonyora oboseminga na kibawanete bachaka biashara bya mitumba inki batakire bakore ko bwate chiri busta na 500 Mama Tefi Mitumba kwanyorere karo batokere number 1 elindo nyare ko bagokwanda na karo kinyare ko bagego gokonya atarere imiyumu cy'obusongo ase nyombere ya Imperial eyo chirigeraneti amune nyumba ya St. Jude ground floor room number 1 na number 2 akesimina kubeka eoda ya olero Mama Tefi Mitumba Bells abiro kama Mama Tefi Mitumba Bells ayudo bag maber at a low price bada wewe welcome Ochakia gosekogenderea obonchore bwa mitumba inchumu wa Mama Tefi Mitumba Bells. Welcome to Luther Park International School. We have started. Luther Park International School ni skuru y'echinse cy'amaiko iyo yacagitwe ne University ya Cambridge asere gwetanya chinse 150 amasomo ye nigakotiri umwana na komwali bagali igiyeli kwirwanira asiti sector ao imeyense niko babwate birasiye ucakira kirija year 1 wika year 4 asibabwate bintu byo gusomera bisaine unabono computer echo gikuru amasomo yekerero nabwigo mbabwate laboratory yekerero yani science laboratory niko babwate biruko byo kwikaransa bisaine bya baroki waba year 2 wika year 4 mbabwate bintu byo kubugya muziki unabono guitar, drum sets, keyboard, egatie binde nikubabwate asagaya asabana bakoragirira nabwigo nabalimu umwana wosoma ase skuru ye natwarubuya wikwibwatanya ase chigosoli unabono skating wako pali wako mupira bw'amaguru wika karate mbabwate stadium mwenene asabana bakogosoli chigosoli nabwigo usire byego byabana ale nayo umwana gunigare bwatanya munebirabo unabono kiriya drama na music kiriya debate club journalism scouts egatie binde nigo baguchaka kwarigania abana guchakira emyaka ibere amaliganyo yani admission nigo egenderete nigo bagutuka ase bara ya Kisumu Migori Junction hamwe n'inyagitari ya Busungo wigo nabo kubonyera gwitras kinamba cyabo inoti 2 cyanda eyemo 2 cyanda inye isaronemo wose inoti 2 isaronemo eyemo 2 isaronesato. At Luther Park International School, we don't just have teachers but facilitators of education who are highly competent and very qualified. Kuikira bono ayabunu mwagachi kwa manyiri eduka okugenda kujya ibintu byose biriyo gukorera imirimo yawo Osmo Traders Limited nigo babwate kitali cyo kwaranse ase nyumba yawo nabo igo kubeka sinyasi bune babu egikoni living room nabo igo ekikobe kwesiko babwate sanitary wares ubuna chising chibakuri chete cyo cyonsi showers towel holders soap dishes racks mirrors na hand basins chirangi chonsi chiriya chikuburukanibwa ne computer nabo igo chiri spray paints no chire mbabwate chipboard buna chips and boards MDF boards na chip boards ebintu au byo gukora plumbing
buna PVC joints, PVC pipes na chi water taps chonsi nochire boigo na bokugura chi curtain rods, hood screws, chingulu chonsi, door locks, chi pipe wrench spanners, screwdrivers, banyore old Sansura building angena Kisii main bus stage gusua Kisimi ase namba enotisano nebire eye mokianda inyeisano enotinye inyeisano nemo Osmo Traders Limited. Customer satisfaction guaranteed. Kisii Impact Institute of Science and Technology ni chuo ambacho kimeidhinishwa na Wizara ya Elimu kupeana kozi mbalimbali. Katika sehemu ya kuwezesha vijana wanatoa kozi kama vile hairdressing and beauty therapy, electrical installation, plumbing and pipe fitting, motor vehicle mechanics, fashion and design na kozi nyinginezo. Pia wanatoa mafunzo ya wanahabari kama vile journalism and mass communication, video shooting and video production, audio production na zinginezo. Wanazo kozi ambazo zinatahiniwa na Kenya National Examination Council NEC na ni kama zifuatazo: Secretarial Studies, Information Communication Technology, Social Work and Community Development miongoni mwa nyinginezo. Pia wanazo kozi zinazochukua muda mfupi kama Computer Packages, Cake Making, Music Production na zingine. Wako na intake kwa kila mwezi. Wanapatikana mjini Kisii katika jengo la Twin Towers ghorofa ya kwanza. Unaweza wasiliana nao kwa kuwapigia simu kwa nambari 0705773142 au 0784663693. Pia unaweza wapata katika mitandao ya kijamii Facebook au Twitter Kisii Impact Institute of Science and Technology. Ni chuo ambacho kinakudhamini. Welcome to Kisii Impact Institute of Science and Technology. Esukuru yokurwa morokerio yobubwenia ya Ram Training College egutoka imeyomo chukisi nige ukumanyabuna nigo bakurwa morokerio yebirenko bigoro na nigo bancheire nekiombe kiamangana yechisemi Technical Vocational Education na Nursing Council of Kenya nigo babwata mabaga asechikos chikobwatia Diploma in Nursing, Clinical Nutrition and Dietetics, Medical Social Work Voigo nkwegeria bare Theater Technology amaigerio a HTS NASCOP nkurwa bare nigo baokora matemwa a Kenya National Examination Council gusenek asebali bakurwa tambe mbabwate chi hostels chiokomenya nigo bare a senyegitari ya Ram ere ange nekigambiro kia Kisii Low Courts mbabwatoro sagyaronde ange ne kanisa Deliverance Church imeyomo chukisi apply riba gabono ase PO Box 81-40200 Kisii Gose oa Kisii miasi namba enotisano na ibere yemo isato marakabere ibere yemo enotisano Gose enotisano na yemo isano na enoti marakabere ibere isano nemo Gose enotisano na ibere isano na kianda enoti isano nemo inye kianda nabokubalikira liuko ase email yabo info.ramcollege@gmail.com. Ndizi TV ubwansu bw'omuguzi. Mwanchumulilia Ndizi TV nkwane bene ase entunda yende imeumoroberio bwensa kiastoko batoko molekera amangana alengete amagazeti ya skrini nkomanyinga
nigo mugenyo ito aberega ukirana anse studio omweshimiwa Bill Nyamongo oyo bwate ekerenga anene mono kwa merelie kerokelia kibubungi bonyalibali chache asobo choli boli bosio nabe ukirana anse studio nabo sangana into anse obwagare anemono igoro yemero benrete imeye bunge ejo neki abwate buna ekerenga kiaye anemono asokoleta monchirilio ase bunge ya nyalibari ichache kolende tiatura chaka asikumulekera amagazeti asenkumulekera egazeti ya The Standard unabotambe egazeti ya The Standard page ntanga ninige mulekerete anene mono amakongu arachiko chinyora chiskuru lichikolia lero nigo chiskuru chioboroso chirabe chikoigorwa yemaega yaborokigwa ase ekyombekeria kya nata koralinga ose abatenene bekyombekeria kya nat kebatenete aborokigwa abo saborokya bechikuru choboroso ngambabe bakwirana ase skuru lituko ria lero ase kolende ensemo elia yaborokya bechikuru che secondary nigo babere babatebanga baraboni go barabe bakogendera nomo giro obo ase ensemo yende nigo bono aborokigwa babwate bose bale asa kunkubatikana nebinyinyi bya mpox ebya biri korokananga bya biri comment kana chinsemo ase kolende bono nigo maiso onsi are asiskuru ensemo yende gazeti ya The Standard nige murekerete ekerenga kyomurai bo mubulia bwa Azimio ne kyama kya ODM Raila Odinga oyebero kwanera asobagare epeji ya gata epeji ya kyanda ngoro emeroberio abwate asokora amunjulio ase orokongo rua Africa ensemo yende nige gazeti ya The Standard murekerete anemono ekerenga ye bunge was ekerenga ge serikali kokeya school fees area yechi university ayuna mange nimbingo manya akerota tokumurekera egazeti ya The Standard ase obwagare mancho murigeli ati ankwaliga nigo ikase gazeti ne ya Daily Nation page nentangani ekerundo che mulikibe gazeti yo mulikere tamangana arengete chisemi ase aborokiwa babere bawesokia nabo igokorwa ekerero kyabo obwatkana noko gosererigwa kumugirekere aberige kwanikibwa aborokiwa abalige bekerasige 12 korwa skuru nego babere bakubole serikali kwanike mnango sonsora bare umuchando yo asoko nekyanga aborokia ngo ikirana bare chiskuru nabo igo kugendera kubasomesa banikiringa etamwe yega ya gatatu ani go ebwate amatemo amanene nendo mugiro yo ni gora chikobago kuba affect mono ekere ani gagocha ekero abubwatani ko saboroki bokorwa ase ebyombe bibere barorokanire kungusana na page ya kane ya gatano na gatano limo nemurikete engane yo asobo imeboiga se page yo ntangani ane murikete ekerero korwa ase chiamate chirecha abanyanyembo bali bacheta sensemeri ya Haiti ekera kwane kigwangani go bageleta gwetera emechando anene chinga kibataraba bakonyora chibesa epeji ya kabere ne murikete ngani ya sobo imeboiga se peji yentangani ya murikete nigo special abanyanyembo special unit babere bagutumeka ase okokora gusese okuira abanta senchira yobototukano anene bali babete bagoso asensemo yokorobekana epeji ya gatatu ne muriketengane ya sobime baiga se peji entangani ne murikete ngakibono gashagwa agendete akwanekyanga nkoirare Emily asorbongoro Mount Kenya ekera berega kwane kigwanga nigo aberega kwane kyanga ekimina negetindi kira chikwane kigwa asoko ene kyanga ningo orumwege nwagochia ase abakichikura manchi muriyele agosika busigo ikase page ya kabere ne muriyeta abanyimbo kura sense ya Kenya ababete bakoirwa gwikasenseri ya Haiti rinda koleta murembe asense meyo kolende nigo chiamate cyabo cyabere chikwe murunga niko bwatkana no gotaka no akobanyanyimbo no nyamagega yensemeri ayo motenene likorwa sensemeri ya US Anthony Blinken abetega kurwa okochika okubwatka gwechi bilioni 14.am nigo yamate yaberiga kwane kigwanga mbanya konyora besa sekulende
Markibe gazeti ya murikerete omusubate ya moyo bagakwakira mugako yekubwatikana ugochikuigoro gwechi skuru erinde amoe school fees asikorinda betega komanekeria nga mbara baba gwakano kulinde 200 negendete kubikwa asikorindo murikibe gazeti ya murikire nga asechi bilioni 14.am nego chiringete gwakana abanyanyimba abo nabo igokoeneke nga nkogora bali ibintu biri bagutumika ase obokoreri bwabo Oscar Bosiko ikase page ne ya gatatu hane murekerete kitariki kyanda cyensa 12 cya mambya ase ababwatani bo borendi babeta bagukirana sensemeri ya mudaiga ase nkayaye Jimmy Wanjigi nabo iko gukora oboringoria asensemerio niga yaberega kwene kigwangani go ababwatani korwa asensemeri ya DCI babete bagusira engane yasikolende babere bagotema akoligia Jimmy Wanjigi ase enyomba ya sentunda ya kabere bataraba bakumukera boygo manche morigeria nigo muri kibigaziti ya muriketenga chitariki 13 cyo motinyo gatana gatatu achinsa isano chamagoroba ase enka asensemeri ya madia nigo boygo abwatani korwa se bitago byoburendi babete bagoikirana ase enka yoyo kabeire omo MCA Joseph Mashiri ase babete babwate ebintu byo ebosebirwanirere bitindi ase berege kwane kigwanganingo ugo sali babete bokokolekana kubwatikana ne footage gose iki video cyabete kikubwatwa kora sensemeri ye CCTV camera ekera beteka kwane kigwanga nigo babwate chibunduki cyo kumya ekera ne kirungani ya serikali egotumeka special forces ase ogokora abductions ekero manchu muri elia muri kibegaziti ya muri ketenga nonya se chintunde chiga chabere chiko ene kigwa asenkeli ya Jimmy Wanjigi niko babete bakogenda nechisimi chi iPads na boigo chivendera isato manchu muri ogosikago goikase page ne ya kane ne muri ketamangana alingete chisemi anena so muri kibegaziti yo amuri kerete haborkyo bekerasi ege 12 barachikova wikaransira matemo manene AKCSE na kibano babere ba polisi serikali elinde kwene kyangango sonsora bale emechando babwatega tiabo na borokya elinde kwene kyangam omugiro tuliko chako chakali tuko lialero nigo babere bakoli mulikira chintunda anene ase oburere bwa COVID-19 bwabete bogocha nabo igo chiskuru chikaba chigotenenibwa nabo igo amatemo AKCSE akaba kagoskibwa bosinonya nabo aniko babete gosekira sigia 2020 nigo kyabeteke gokorebya asamatemo amanene AKCSE boigo manchumuri elia asepeju yakane amba mulikerete amatemo akepsea nabo igo alia kilea ayobonta gokorekana ase omotenyi oikomi ochaka chitariki 25 na isato goika chitariki 30 neyemo Oscar Bosiko ikase peja ani ya gatano ni mulikete aborkyo babiri bagukwana kura chiskuru nake tukumulikira omorki wa Elizabeth Njeri korwa ase skuru yabeseke ya Moi Isinya oyoberega kwanikya ngachi skuru inchibaite environment ngia yo soma ase kolende mbabwatekire yendo amachando nolinga strike ye ebekego chaka osomogiro yobe kogo chaka mbabwati bali barabe bakobolia amaboli koru mancho muligerere ya Oscar Bosiko ikase page ne ya gatano narimo hane mulikerete okobagana agati yebyombe bibere byaborkyas anena sekyombe kergianat nabiga sekyombe kergia kupet ekero muri kibigaziti ya muri ketenga muri kyomonene bikyombe gianat kolinsoyu nigabeteka gweso kebene nabigo kwene kyangani go batari gochikora omugiro ubatikana n'ekingwana babete bagukwana n'ekyombe kergia tija service commission bakaba bagwanchira nangamba kigosonsora emechando yabana bayokora sensemeri yakupet nigona barobu babete bagukwana wetera umurikyo monene bikyombe ekyo akelo misori yobeteka kwene kyanga omugirobo oika obekogo chakali tuko lya Jumatatu Oscar Bosiko ikase page hane ya gatano na kabere hane muri kere tamangana alingete siasa
anena emerobilio Raila Odinga berega koenekia ase ogosoka korwa ase siasa chia Kenya. Manyana po nigo berega kumurikiranga ensemeli yoyo guchikoira libagari yaye bado okungusana nango niko gendeta koenekigwa ase kolende abwatani korwa ensemeli ikyamagia ODM barachiko baba koigwana ningora bega kwira libaga lya Raila Odinga ase peje yo koigo ya gatano na kabere ne mulikirete ensemeli ya Mount Kenya na kibono ensemo yomokonyi bomuraiwe enseri gadigashagwa agendrete nemerobilio yokorenta abantu ba Mount Kenya amo ase ikiminane kenene kikirabege kwenekigwa obuchori bo mwaka bwikiri bubere emerongibere na isano na ibere manchumurgelia okeraga abo nongo ikira omwede bwo kumurikira egazeti ya Daily Nation gotaka kwemenya mange egorere egazeti yesomya sobime masemo ni otoso gazeti ya The Standard page ya kabere animono asichinga chigendete korera animono kubwache kananga namoroire amange andite kobanyora ensemo ya budalangi kubwache kananga noboruire wa malaria na boygo chindagira bakolia chitali chingi ya page ya gatatu egazeti ya The Standard ngemurekerete anemono inkie kwirira abana gotwara amanyinga anemono asechidaipa chiabo ngane egazeti kumurekere igoro yo musubatyo yomo yobete egako mumuchumo sacho ye anemono asukumutatiro mwano yenze engubwatakananga nechinga kyabete gako ramanyinga asechidaipa chumwano yo kolende tamatenga omwano yo nigo abwate uburoire wabete kwirira amanyinga koba aroro toskeboso ikase page ya kane nigemurekerete igoro ya makongwendrete konyora executive semikubwatakananga na borokia bechi skuru che secondary gotebanga ningo baraba kogenda ase omugiro asikolene semo ya borokia bechi skuru cho boroso babera gotebanga barobo nigo barabe bako babe bakora omugiro obo nakolende mbali gochikogenda ase omugiro page ya gatano ni murekerete anemono chinkwana eserikali ndio twara ne university anemono aso K ya school fees echi university page ya gatano ne moni murekerete anemono abasani ba Dr. William Ruto abandrete korana boyo konekinga ninki akoba kora ase eserikali ya anemono yore Nurdin Haji nomo teneneri wa waziri oyore Musalia Mudavadi page ya gatano na kabere egazeti ya The Standard ni murekerete anemono igoro yenchira amakavesa ndrete kumura ibensi Dr. William Ruto chinga kichinkongo maiga yechinje yemura ibensi Dr. William Ruto koralinga igabete meroberio anemono ase okoene kinga obeire gago ikirania okogania kwabo toskebosyo wikase page ya gatano na gatatu ni murekeretenga omurai wo mubolibwa Azimio murekerete ansobwagali anemono chinchira andrete kwerwanira ense ya Kenya na boigo chinchira andrete okora siasa yaye mwanju mulendeze TV abo nomba ingikira omwali ukumurekera amagazeti kolende kwemanya mange egolere egazeti elia bwanchete na bwesemya na kwemanya ase obwagale kolende bulanda wotebinga omogene itobera wikirana ase studio Ndizi TV oyoro mheshimiwa Bill Nyamongo yoro sangana nche amange anemono aliarengete ekerenga abwate ase ensemo elia nyalibali chati nabo abo kumulikira amagendro ase aberega wikirana goikera abono ase kumonchi Ndizi TV ase kete tambe kumwalira ninde abe gagosanga nanje manche muriria wikiraga abo no to goikera omoeli wintunda ya kabere aso kumulikira magazeti mambe abono iga yatosa sensemo ya kabere studio nimbe ngo batiga asama gokaye job babosanga no mugeni weli tukolere goto skatanyegera ende akubatiga sene Ndizi TV obona buwansu bomuguse
Ndizi TV ubwansu bw'omugusi. Kisii Family Medical Center ni nyagatari yekerero iyo kurobo koreri au iryo koenekeria afyenkia ngoro barobo koreri buno koringori wa maiso na koena nebirore kurigereria maino obokoreri ibwe laboratory mbabwate duka ya mariogo boigongo korabare physiotherapy ngwanchira bare insurance chikobwatia NHIF Minute Liason Group Madson Group KCB area ya Cooperative Bank Teacher Service Commission CIC Insurance, National Police Wose Prison, GA Insurance, Resolution Insurance, MTBA, Trident Insurance, na Boygo Star Discovery Insurance. Nigo bago toka samaga cha New Sansoram barabara ne stage nene ye Kigali egoroba entangani. Asamanke bakire simi weterase namba 0758770764. Kisii Family Medical Center, your health, our responsibility. Garnet Electronics niko bakoretere eofa yiriguriri gusamura asabako koneri chiuva chifridge chitibika tibintu binde aseriguri ryansekegima niko bakonya ebintu buna bono chi vacuum cleaner chiri cyo gutumeka sinka nabo igoni chire cyo gukorera ubonchiriya mbabwata chi fridge chi bathroom scale chi cooker chi coil amone chi birika chiri cyo gutumeka estima chi microwave washing machines chi TV chi hoover chi vasi chi dispenser mbabwata bibarabara biri byugutira yani fans deep fryer blenders chi heater table banners nebintu binde byo gutumeka estima